posachedwa apa tikuonesani programu ya kulinji imene yachitika lero lino pa 13 October 2025. Takhalani pompo ndipo tamvetserani kuti lero lino akambirana zotani. Kwa inu nonse amalawi amene ndithu mukutsatira program imene yakulinji lero pa 14 October 2025. Ine ndileya Malekano ndikulandireni ndithu ku program imene ino amene mukumvera Wireless Times komanso amene nthawi zonse mumakhala pamenepo kutitsatira pa tsamba lathu la mchezo la Times 360 Malawi. Timakhala tikukamba nkhani zosiyanasiyana zimene zikuchitika mdziko lino la Malawi kuzunikira ndithu mozama. Lelo tikhale ndithu tikuyang'ana nkhani ina yayikulu kwambiri. Amati munthu amene sanadye sangapange chinthu cha nzeru. Nde nkhani imene ili mkamwankamwa mwa anthu pakadali pano muno Malawi ndi nkhani ya anthu amene akhuzike ndi chakudya ndi vuto la chakudya mu nyengo ino. Makamaka anthu amenewa alipo okwana 4 million malingana ndi malipoti amene bungwe lija la MVAC latulutsa. Limakhala ndithu bungwe limene likuwunikira nkhani makamaka ya anthu amene alibe chakudya mu dziko. Amatulutsa ndithu ripoti chaka china chilichonse amakhala ndi chakudya mdziko. Ne malingana ndi ripoti lawo chaka chino munyengo imeneyi timati pa Chingerezi lean season kuyambira pano mpaka na chaka chammawa cha Machi tikamafika nthawi yokolola. Amene akhala akhudzidwa ndi chakudya ndi anthu pafupifupi 4 million. Nde tikhale tikuwunikira nkhani imeneyi. Undunanso waona za chuma unatulutsa ndithu ripoti kuti yayi anthu amenewa apafunika ndalama pafupifupi 380 chakuti billion yokuti ithandizire ndithu chakudya cha anthu amenewa 4 million. Tikhale ndithu tikuwunikira nkhani imeneyi. Komanso mvula ndithu madera ena chigawo chakumwera yaya. Pali anthu aja amene ameneka kupindula ndi ndondomeko ya kodi kubomako akuziyendetsa motani kufikira tsopano nduna yona zaulimi sinasankhidwa. Ena akuti mwina ndunayi inakasankhidwa mwamsanga kuti ithamangitse zimenezi. Ndiye tikhale tikukambirana ndithu nkhani zimenezi mu programu yathu ya lero. Ine ndileya Malekano sindili ndekha mu programuyi ndili ndi mzanga apa Innocent Mphongolo. Wadzuka bwanji Innocent? Ndadzuka bwino kaiweleya. Wadzuka bwino ndikanga ndikulankhula ndithu mwachangu tili ndi Minister of Finance apa Joseph Mwanamveka na pepoti yayi ndatangwanika kwambiri. Ndifuna ndithu ndingoyankhula nanu kenako ndikhale ndithu ndikupitirira kugwira ntchito zina nde ndikuyesesa ndithu kuthamanga. Tili ndi Dr. Leonard Chimwaza amenewa ndi katswiri pa nkhani ndithu zaulimi. Tikhalenso poyamba ndikulandireni olemekezeka Joseph Mwanamveka. Mwadzuka bwanji? Leo ati ine ndili bwino kaiwelo bwanji ya? Ndili bwino. Congratulations on your appointment. Mwabwereranso mu office itu. Kwambiri ndathokoza. Ndipelekere somoni kwa Chimwazawo. Achimwaza ndipelekere muni kwa Chimwazawonso. Achimwaza mwamva moni kuchokera kwa minister. Moni wafika takondwa kuti tsiku lero ndinawo. Zikomo kwambiri. Mwayamba bwanji ntchito? Mwapeza zotani mu office mwanu Joseph Mwanamveka? Ntchito ndiye ilipo tayipeza tayamba. Ndikuta kuti tayamba bwino azosatira zake muta kuziona mu social media tikuyesesa. Mwapeza zotani kumbali ya zachuma zinthu zili bwanji? Mina nkhani imeneyo mundilole tikhale nawo pansi nthawi ina pano tingokamba za kudya chifukwa cha nkhani imene ndalina kuti ndi alendo amene tikwatikwana mamapo mpano sanemuke kupita ku World Bank. Anafika zulo fati meeting timalizise nkhani yake yomwe ya chakudyayi. Ndi mina lea ungadilole kuti tingokamba nkhani ya chakudya. Tikabwera ku America tiyitanisa press conference tikuwuzani kuti kodi kutsegere kutapezako chani office chabino komanso kumanetare kutapeza ku Reserve Bank kutapeza chani ente salibanji na usalibanji komanso tikupanga chani zose za press bwino ngatifuse mafuso tizakuyankheni. Chabino ndathokoza kwambiri. Mwina mwamsanga amene mwafotokozeramo timafuna mungotiuza kuti kwati palipoti lokhuzana ndi anthu amene akhudzidwe ndithu ndi njala mu nyengo imeneyi tinene kuti lean period. Mwina mwamsanga tangotifotokozerani kuti mwinanso kutanthauza chani komanso kubomako makonzeka motani kuti anthu amenewa akhale ndi chakudya kuyambira pano mpaka nakufika ndithu
choyamba muna ngwasimikizira Malawi kuti boma lawo malisankha mosogoza ndi Profesa Peter Mutharika nikuchita china chilichonse kuti mafuta achakudya mwina atachepa kuti anthu amene kumbuyo kwakhala kuvutika ndi nkhani ya chakudya koma amenenso sakudziwa kuti kodi chakudya akachipeza kuti at least kuchokera pano kufika mwina February akhale kuti mwina apeza chakudya. Chimene tachita choyamba tapereka ndalama ku NFRA agule chimanga chifukwa tapezanso kuti pali anthu ena m'malo momwe ali ndi chimanga amva kuti mitengo ikusika akuthamanga kuti akagulise ku NFRA ndi limene tapasa ndalama kuti agule chakudya chimenecho pochilomba ndi munthu akulengeza a NFRA takugula chimanga chomwansangansanga. Komanso takumana ndi anzathu mabungwe akunja a World Bank, African Development Bank, Afrexim Bank. Komanso takumana ndi ma donors kapena ma ambassadors, ma high commissioners amaiko ena amene atisimikizira kuti chakudya chipezeka. Oti tilikali pano pa kusainirana tikuitananinso at times ndi media houses ina ndi media houses ina kuti tizakuuzeni kuti kodi itapeza ndalama zingati. So ena wati pasa chimanga ndi chingati, ena tipasa mpunga ndochuluka bwanji, tikati tikuuza mawiki amene akubwerawa. Report imetakumiza la MVAC imetapanga publish. Report limene linali atamaliza kale mu July linali litata koma anzathu amene akutoka mboma pompanopa report yanalisunga cholinga choti asaonese ngati kuti kumalawi kuli njala chifukwa mwina amaopa kunenedwa komanso ifoti tinayandikira kuchisankho anangolisunga. Ife tizakumana ndi madonors ananena kuti report imene yalituluke tipange tauza Malawi komanso tiwauze akhala kunjaja kuti kulidi vuto la chakudya kumalawi kunoko. Atenga report limene lijapite nawo kumaiko akwawo makapito awo kumaiko kuda nthawi yomweyo akapemphe kuti atipase chakudya. Nchifukwa yake tinapanga publish report lija sina licholinga kuti mina tiwaopseza anthu kuti kuli vuto koma timafuna tikwanirise zomwe madonors amafuna. Chifukwa MVAC report amapanga ndi madonors kuphatikiza ndi Malawi government ndiye inakukhala a formality kuti tipange publish report limene lija koma yasu matithandiza kuti madonors atenge report limene lija apite kumaboma akwawo akatithandize nkhani ya chakudya. Mina ningobwerezanso mungadanena kale kuti tikuyesesa ndithu kuti chakudya chipezeke. Ndithokoze kuti maboma ambiri ali ndi chikhulupiriro akukhulupirira boma ali kuti chimanga chikabwera chiyenda moyenera komanso atandiyenda atoyenera komanso ali ndi chikhulupiriro mwa Profesa Peter Mutharika. Nchifukwa chake iwo anena kuti atithandiza akuziwa vutolo akuziwa kuti kuli vuto Malawi anthu ayenera kuti apeze chakudya. So ndingowatsimikiza kwa Malawi kuti tiyesesa muliyola kuti muliyolanso kuti mina ndiwapemphe anzathu a Malawi amene akusunga chimanga. Tikuziwa pali makampani ena akugula chimanga akuchisunga, tikuziwa anthu ena ali ndi chimanga akuchisunga. Ndiwapemphe kuti nthawi yogulisa ndinoyi asachisunge chifukwa kompani sikaletu ya chimanga chiti kuchipeza tikuziziwa kuposo pompanopa chimanga chikhati kuchipereka madimaki ena amene angathe kugula agule komanso chimene chingathe kupereka tipereke. Choncho mitengo isika zosakalikisaso mitengo isika tiyesesa kuti chimanga chisike chifukwa tikuziwa kuti chimanga chikasika ni kuti inflation ikase ikusika tionesesa kuti limene zichitike. So ndiwapemphe a Malawi anzanga amene muli chimanga kuti gulisani nthawi yake ndino kaya mmakonzekera kuti mugulisa kuboma tikangoyamba kugawa chimanga sitigulaso chimanga kuli bwino ngati mufuna kugulisa pano pagulisani ku NFRA mwansangansanga ichigulise mukapanda kutero ndikuti mupanganawo malosses. Muna nditero Lea chabwino mwafotokoza bwino ndithu zikumveka. Timafuna tidziwe kuti kupatulapo madonors iwo
potengera zokuti budget inali itakonzedwa kale ya nthawi imeneyi. Ndalama mwina muzipeza kuti mwakonza kuti ndalama zina zimene zifunike kupatula zimene madona zakuthandizira zogulira chakudyazi muzitenga kuti ngati boma? Boma mwezi timatolera ndalama kuchokera ku MRA, kumachokeraso maintenance tax, kuchokera ku maparacels amene amatolera ndalama, kandi ku road traffic, kandi ku immigration amatolera ndalama zimenezo zotiyesesa kuti zina mwa izo zambiri mwa izo zipite ku chakudya, chifukwa chakudya chofunikira. Takati kunena ife apenda kakunena kuti chakudya chofunikira yetiyesesa nditu tigule chimanga chimene chija pali mid-term budget imene kubwera November mumomo umwe tiitengeso kupita ku parliament. Mwina nduna fuso. Hello, can you hear me? Yes, we can hear you. There was a call coming. My apologies for that. There was a call coming. All right, no problem. Ndiye tiyesesa kuti tipeze ndalama zogulisa chimuyogula chimangacho kuchokera mu budget yathu ngati ngati kungafunikire kuti tipite ku parliament akatonjezere ndalamazo tipanga mu September muno malingana ndi malamulo, malingana ndi Public Finance Management Act imene mavomera komanso constitution imene mavomera kuti you can adjust budget ya kupita ku parliament ndikupanga sika approval. Anduna ndimafuna tifunseso kuti nkhani yokhudza ndi njala kumalawi kuno ikukhala ngati kuti yakhazikika chaka ndi chaka. MVAC report likumapereka ma figures around 4 million most of the times kunena kuti amalawi amene akumakhala okhudzidwa ndi njala. Mwina mu office kumene komano mwina mukuona kwanu chaka chimenechi chapangitsa kuti tikhale ndi vuto limeneli ndi chani? Komanso ndingokambako kuti ndi ndondomeko ya AIP mwina boma lapita lija limaperekaso zipangizo za ulimi zanifi kuli Agcom, kuli mega farms, komanso mwina Adimaki inapatsidwa ndalama kuti igule chimanga. Despite zonsezi zikumapezekabe kuti tikumakizungulira pomwepo tikufunanso pano ndalama zina zoti gule chimanga chaulere wapatse anthu. Mwina going forward mukuganiza kuti tipange motani kuti tithane ndi mavuto amene waifa chaka ndi chaka tikumatenga ndalama kupereka kwa alimi, tikumatenga ndalama kupereka kwa Agcom kaya mega farms, by the end of the day siti kupindula amene tikuyembekezera kupindula. Mwina going forward mupanga motani? Ndingati kunena kuti nonse ni mboni kuti kumbuyo kungati DPP tunaisesa kuti chakudya chipezeke, chimapezeka nditu Adimaki chimapezeka, ngakhale kuena chimapezeka, komanso ifeyo AIP yathu imaenda nthawi yake mabwino oti kuyambira ndemwe ngati Ministry of Agriculture ndikukumbukira timapanga launch AIP cha mu September, kufika na December timayesesa kuti fertilizer alesi walandira koma zomwe achita anzathu amene angochoka ino ndine atingi mboni muli ndi information loss timene ngangosimikiza amayi chona kuti boma la Professor Capita Mutharika imatenga nkhani ya chakudya ali seriously. Chifukwa chake kumbuyo uku nonse ni mboni kuti mene DPP ima tendesa ziko mapezeka zaka zina nditu Malawi ndikupanga export chimanga, mapanga export chimanga komanso kuthandiza maboma ina kunja kanya chakudya chonde ningoti kuwasinakizira Malawi kuti tiika ndondomeko ndichokwanira. Ndondomeko imene iso ili mu manifesto yathu nkudza kuti mutapeza mpata muolenge manifesto yathu ikuza limene tipangire ndondomeko zimene tisatire makulinga imene tiyendere kuti Malawi ilikhala ndi chakudya, aliyense azipezeka ndi chakudya, komanso AIP iziyenda bwino. Zonse zili manifesto ndikupemphera. Ndiye mwina pakadali pano mwezi uno wa Oktoba nkhani ya AIP khanga mutu wake sukuoneka bwinobwino. Mwina ena kumachita mantha kuti khanga tikukonzekeranso njala ina chaka chamawa. Mwina iniyo chilowere mu office nkhani ya AIP pakadali pano ikukonzedwa motani kapena amalawa ayembekezere zotani mwachangu kwambiri chifukwa mvula amene amafotokozera lero apoyambirira madera ena khanga yayambako? Ndipemphe nokha muziwa kuti President athu angozumisa wiki yathu mweyi ine lero ni siku la 4 camp mu office
chimene ndingakusimikire ndingokhala ndichikhulupirira kuti tiyesesa nangasi anzathu amukananena matumu mina ndi kutolina labera kuti anzathu lipota nangu lisunga samapempha ngakhale kunali njala samapita kwa maduna zukapempha kapena kufufuza ndalama kuti liitike koma ife tiyena kuyambira pano kupita kisogolo ndikukupemphani kuti tipatse mpata tiyesesa kutokuziwa kuti nthawi iso ndiofunika tipeze fertilizer nthawi yomweso tipeze chakudya tikuziwanso nthawi komwe ino tipezenso kuti kuli mafuta agalimoto asimikizira mana kuti omalawo la profesa tapita nthawi ya tiyesesa imene ngati kunena chwa kunena izi leya kunena izi yoti dakhala mu 4 days simukuyembeza kuti lero popani ndipanga chakuti olemekezeka zimenezo zikumveka ndithu koma tikudziwa kuti ino office imene ikukhalamo sikuti ndikoyamba yayi masiku follower mwangobwereramonso koma zambiri mumazidziwa kale mmene zimakhalira potengera ndi mmene zinthu zililimo timafuna tingodziwa kuti kodi kundunako muganiza zotani makamaka kumbali ya AIP as we speak kulibeko Minister of Agriculture nde timafuna tingodziwa zokuti mukukhala pasi kwanu ngati kuchipani cha DPP komanso ndi a president nkhani imene iyi mwina munayiunikira motani tiyembekezere zotani ndana AIP takumana ndi onse amene amathandiza mwina kugulitsa fertilizer kuboma leya waonaso takumanapo ndi mabanki kuti athandize kumbali ya foreign exchange kupereka kuma kampani amene amapereka fertilizer kuboma komanso mandakumba kunena pompano kuti Minister of Agriculture sanabwere tikuyembeza kuti mina akabwera amalizisa ndondomeko yonse ngasi Minister of Finance izo kwathu ntchito yathu ndikungopereka ndalama chimene tipange ife ndikuti ndalama zikhale ready tikambianeso kuti ndalama zakudya zikhalepo kuti Minister of Agriculture panopatamba kale kukumana ndi APS ndiona ndi APS aku agriculture timakambia nawo nkhani yomwe ali ready kuti zonse zichitike kwa ife ngati nduna Minister of Finance tiyesesa wani tipeze ndalama za Malawi muno tipezeso ndalama za kunja tifatirira timakula kunja mansanga kuti pomafikana mapeto kwa mina November zikhale kuti zonse zichimake anthu amba kulandira fertilizer komanso anthu akulandira chakudya ndicho kumene ngathe kunena mina pa nthawi inoyo chabwino ndikuthokozeni kwambiri olemekezeka koma mwina musanapite achimwaza munapatsa moni aja asaotche blanket mwina nkutheka ali ndi mawu awiri atatu okuti alankhule nanu komanso mafunso angapo pa nkhani imeneyi yokhuzana chakudya nkhani ya AIP ndi kusankhidwa kwa nduna ya zaulimi achimwaza mwadzuka bwanji tapatsana kale moni a minister wa asanapite ndimafuna ndithu mwina mutango aponyerako mafunso awiri atatu ife tisanamalizitse program iyi ndino zikomo kwambiri leya honorable minister congratulations mmene afunsira mphongolo komanso leya ngati dziko la Malawi mmene tikukamba pano padusa miyezi 5 Parliament tivomerere ni ndalama zopita ku AIP ndipo ndalama zimenezo zinavomerezedwa kunena kuti zigwiritsidwe ntchito ku AIP posatengera kunena kuti boma limene layendetsa miyezi 5 ndilina miyezi 7 yosala likhalanso lina koma ife chimene tikudziwa ngati Malawi kunena kuti no Parliament inavomereza ndalama zopita ku AIP mwina simu nafuna foro zapo zambiri manena kuti munakumana ndi APS dzulo ndipo pali ziwiri zitatu zimene zindichitike kuti no AIP ikhalepo koma tikudziwa bwinobwino kuti no achimwaza koma olemekezeka mulipo mutimva olemekezeka mwanamveka mutimva olemekezeka mwanamveka kuoneka ngati kuti laini yathu apasi inalitie bwino tinapempha zathu pa technical kuti atithandize abwezeretsa ndithu anthu awiri koma Innocent nkhani ndithu wayimva
tisana tikupanga apa zokuti abwererenso pa line ya mwanamveka komanso Dr. Chimwaza tingolankhula ndi atolankhani athu ali ready kumeneko tikupatseni mpata Jason Malowa wadzuka bwanji pano pa abanga ndithu ndadzuka bwino kainuleya mwadzuka bwanji maono kutengera pamene popo ndifake ndikunena kuti tiyesesa pano pa zokufunika kuti mwina tathandizira sanga aku agriculture awa kuti ambe kupeza fertilizer anayatamba kale anapeza kale masupplier kuti alipakati mpepa I don't know mana ena mai wana atapeza process yamba kale tiapafe tingopitiriza munga manena government is a going concern sima matrioti una palibe imapitirira report ndipatsa zulo kuti nditu pali progress tatokoza kwambiri ora maminista komano mwina ofuna kusunga nthawi ngati Malawi tinene kuti ntchito muli nayo yochuluka kufikira tsiku la lero sitinaone mu newspaper mwina ndunawo kufotokozera kuti tikufuna ma-suppliers a fertilizer imene imayendera no procurement process sitikudziwa ngati pali ndondomeko yopanga engage with ma-companies amene akuyenda kuti apange supply seed sitikudziwa ngakhale progress ya selection ya ma-beneficiaries inga machidule chifukwa cha nthawi ndikukusimikizani kuti president anenapo nkhani ya transparency and accountability kuti ayisesa tiyesesa kuti ndondomeko munenayo isatide bwinobwino kuti anthu oyenera apereke chimanga kapena fertilizer tibakhaso shoti kati yayi komanso utikhala mapanga tikuwalongosolera Malawi kama media houses kama newspaper tose zikhala mukula zimene zituziyenda tubwino ungatali namo kuti fertilizer atu wina wafika makampani amabweretera atu fertilizer koma samapanga release ena makanda collateral management amsu achimaza kuziwa collateral management no sale asumuna kuziwa amafuta kundifertilizer wabera hata upanga release bokapo kapa kalikiridwa sikuti bikala buto ndiso yose kuti nenda ndia report nenda tankulana ni suppliers ukati suppliers usuzi amene watengedwa kale ayi koma mimi tugaza kuti ndi potential zakazo samene amata kupeleka akufuna kuti fertilizer yo ambi apezeka ena Malawi muno kubeira kuti 2-3 days akalipirira apezeka ali kunoko ngofuna ndikusimikizeni kuti tiyesesa mina ndibwerezo isomenda nena kuti boma lawo la Professor Kapita Mutharika komanso ngati nduna kumbali ya zachumayo ndiyesesaso kuti makuta amene analipo kumbuyo kuti wakonze mwanena kale zimene zilizoona kuti ntchito ndiye ilipo ntchito ndiye ilipo makuti itheke tifunga tonse ngati Malawi tigwirane manja tigwirane manja nzotheka tigwirane manja kuti zonse zichitike ningopempha leya kuti ndikhaso ni nthawi amshuwa zakuitana leya ndi tizakhale pansi I know munafusa mbiri kuti mutifuse tikhala pansi ndithu mzatifuse mafuso ine ndikuaso tikuzaniso kwene tikupitako tikamene zimene takatenga kumene kuti tatenga kuti tatenga zingizi ndi bwino ndikuthokozeni kwambiri olemekezeka chifukwa chokuti ngakhale munatangwanika koma munapeza nthawi kuti mulankhule nafe kuno kwa IRC Time, so we don't take that for granted. We are wishing you a very good day. Thank you very much, and thank you Leah, and also thank you Mr. Chimwaza. I hope you, apart from asking questions in the future, you also bring suggestions. I have a compendium of suggestions, but certainly I think Apoka would also the Malawi, the Kalano, the young one, and to be the Kaleno part of the solutions. And you want this, that was a silver. Yeah, Achimwaza inutili nanu pano. Ina ndiripo ngati nkoseka ndekuti mundipatsa mpinde pang'ono kuti no muna porokozero zili zitatu zimene zingatithandizire kuti no tichoke mu ng'anjo umene umangodandaula chaka ndi chaka nkhani ya chakudya. Titero ndithu koma mpaka dali pano tipite kaye kwatola nkhani yathu ayima ndithu nthawi yayitali apa tingolankhana nawo kuti kodi Amalawi kunjakwa kuti bwanji wasomalowa wadzuka bwanji kusombako kumba kuno ndadzuka bwino ka inu Leah ndi Innocent komanso Achimwaza madzuka bwanji kumeneko. Ife tadzuka bwino tangocheza ndi Amalawi amene uli nawo pamenepo mwamsangamsanga. Tathokoza kwambiri ndi kuyankhula pano pa Labour Office kuzomba nenda kumana ndi anthu angapo amene ayankhule kuti patsa ndemanga yawo pa nkhani imeneyi mtsiku muno akulu muli njala. Ne anthu oposa 4 million akhudzidwa ndi njala imeneyi. Mafuna timve kuchokera kwa inu kuti boma mungalilandiza motani lichani kuti lichani ndi njala imeneyi. Muyamba ndi dzina ndi kumene makhala. Ine ndi Chipimbe ndi makhala ku Silimayos.
njala imeneyi anthu ambiri avutika nayo koma boma limene labweraso panoli kusonyeza kuti mabungwe ambiri alowererapo kuti atithandize. Chimene ndingapempha ndichoti pogawa chimangachi pakhale chilungamo. Anthu amene avota ndi anthu akumuzi koma chimangachi kawiri amagawidwa ndi anthu amtawa. Kango boma limene litani lichitepo kanthu lionesese chifukwa pano anthu akulira ndi amene avota akusangalala ndi amene asana avota. Ndiye boma limene lichitepo kanthu kuthandiza anthu amene ali kumuzi. Anthu ambiri akuthawa kumuzi kupita mtauni kusowa zochita chifukwa cha nkhani ya fetereza. Panafunika kuti fetereza ayikidwe mtengo umodzi akhalepo kuti aliyense atha kugula momwe angapezere. Chabwino ndiye mwina ife takuthokozani kwambiri pano mudali kusasina knowledge. Ine ndichitimbe Isaac. Tiliso ndiye na mwina dzina ndi kumene mmakhala. Ineyo ndine Jimmy Geoffrey wati ndikumatia wafundi komano ndimakhala muno kwa Mponda Bwino ndi Paleba. Ndiye nkhani imene ya njala ino mukuiona bwanji boma litani chifukwa njala imene ili ndi yangonagona. Yeah, njala ili ndi yangonagona koma sitikupempha boma la apita timalidalia timalinyadira koma tikufuna kunena kuti boma ili lichite improve zinthu zimene monga lese achinyamata ife tikuthawa kumuzi chifukwa choti chochita kama za school ifo choti chochita pano palibe tikungokhala kulephera kuti tipeze ganyo choncho njala isingati chifukwa choti ifeyo anthu tikusowa chotani chochita ndiye lipange makampani kuti tizipeza tizipira ganyo komanso pano palibe azipeza ntchito mmamizi muja muli anthu okhala mboti sangathe kugwira zinthu zoti akazifikire zinthu zimenezo. Ndiye njalayi kuti ayipange avoid apange improve aone kuti anthu akuike maproject oti anthu azipeza ndalama yoti apangise njalayo akagulire zakudyazo akapeza ndalama kuti akagulire zakuti mutero mtero yonchoyo. Ndiye kuti at least zikhala kuti zinthu zani zisintha koma na apopo anthu tizingobula ochitagula zingochita be osafutira zingosauka. Tonyo boma singane kuti kupakapo kanthu chifukwa kuti sili kutithandiza komanso amene amagawa za zipangizo za ulimizi asapange chinyengo azana kuti azifikiza kwa anthu oyenera kuti awawali alibe kuthekera kuti zinthu zingatani zingapange koma zikatundu amafikia mwa anthu kuti iwo aninza makale anthu kufaso popata utani ovutika. Ndiye kupempha kuti boma ionesese pange improve zimenezo. Akutero awa dzina litomati ndineyo Jimmy Geoffrey tamaliza na Jimmy Geoffrey kuno kuzomba Paleba office pamene nakumana nawo kuti yankhula nkhani ya njala imene ikuoneka kuti ivuteso chaka chino leya titero kuchokera kuno kuzomba. Inetu ndathokoza kwambiri Jason. Zikomo kwambiri leya. Zikomo. Bernard. Hello. Nelson Gonjani wadzuka bwanji? Tadzuka bwino ka kumene kuleya ndi Innocent mwadzuka bwanji? Ifetu tadzuka bwino tacheza ndi Malawi amene uli nawo pamenepo. Zikomo ngokumbusa Malawi kuno ndi kukasungu ndili pa kasankha pa ground pamene ndakumana ndi Malawi amene akufuna kuika bumulu pa nkhani imene tikukambirana pano nkhani yokhuza chimanga. Mwina munthu wankulu nkhani mwaisatira bwino lomwe mukuona kuti boma likuyenera kuchita chani ndipo chisogoleke chikhale botani kutana ndi lamba. Ine zinanga ndine chimwe mwale kuno kukasungu kwa kasankha se pangani tesatira bwino zedi ndoni mene alongoswa aje na anduna aja somwe alongoswa ati zambiri zoni zoveka koma nkhani yomwe tinganyene kundi kuti anthu ambiri amene asungadiche chimangawo asungada ambiri koma akukhumudwa ndi mitungo omwe akumavayo. Ndeti mona ngati njira yabwino yomwe muna angapanga boma akayesetsa kuti muna mwake anthu atagula kayicheni pa mitengo yabwino amumuno kuti apindulebe nanga sanagula beka maperezo oti kanthu odula anapanga soka maminde oti kanthu odula ndiye kuti aguseka mochipa azona ngati kuti akuluza kuti ali meso chaka chino angazuzike. Ndiye tinaganiza kuti be abomawo pamene akugula chimangacho cha Malawi atasisabe atagula beka mitengo yabwino kuti anthu asapumude ndi mwana makanga amene kuti ndikuti awasa kuti bwezesa kan mbuyo ndikuti uje ambiri akhumudwa uje mapelake kan boma ali amba kanu danaloka kukhosija chitakwambira uje komwe kuno koma ndikuona kuti aboma akadasisabe kuti amumuno akuweze tibabilengo yabwino
ekuti anthu ambiri angasangalale komanso chimangacho chikapezeka muje ni madi magimo lokoni kunkhokwe zapomaso anthu akambamba kuti kugawa zinthuzo zifikiredi kwa anthu oti ndachikudire otidi awawa sangathekani kulima lokugula atipasidwa anthu ngati amene ndikuti ambiri angafikirike ndiponso chitamapezeka muje ni madi magimo kuti anthu amene ali ndi kuthekera kuti angagula azingachipeza chimanga chosati akapita azingafutika soka ndi mifulo kapena chani ndikuti choncho zingathandize kuti njala itani ichepe. Sabu ndathokoza kwambiri achimwenanga achimwewe ndipitanso kwa Malawi omaliza apa mwina mutifuna kozera dzina maso nkhani mwayimva muno lomwe. Ya ine dzina langa ndi Sauli Banda kuchokeranso kuno kwa Kasankha. Nkhani imeneyi taimvetsetsa bwino lomwe kuchokera pachiyambi zokhudzana ndi njala imene ikumveka muno dziko la Malawi. Zoonadi njala ilimo dziko muno, chakudya ndi chochepa chakuti pa zaka zimene zapitazi anthu ambiri zimavuta kuti atani kodi afikire fetereza kugula kotero kuti minda yambiri anthu ambidzimo amapangisa sabulize kwa anthu achuma kale kuti aina amene azilima. Mukudziwa bwino lomwe kuti munthu woti ali kuthekera ali kale ndrama akhale ndi chakudya chijacho kuti agulitse kumakhala kovuta kusiyana ndi mphawi kuti apeze kuti iye uja ali chakudya kachere kana kuti mwina pakhomo palibe apeze kuti agulitse kukachimanga anthu ena kupeza thandizo lotani akudya pakhomo pawo. Mwamva nduna akufotokoza kunena kuti apanga zokambirana ndi mabungwe komanso mayiko angapo unena kuti munathandize dziko lino. Mwina ino mfundo zimenezi zakugwira mtima. Mfundo zimenezo zimene anthu afotokoza pamuonetsa omayilira anthu ali nazo chikhulupiriro kwambiri pa zinthu zawo akalonjeza zambiri zimapeza kuti zindani kuti zokwaniritsidwa ndi anthu ali ndi chikhulupiriro ndi mmene apangira zokambirana ndi mabungwe ena ngakhalenso ndi mayiko akunja ena ndi ena kuti mwina mwake likhoza sinthu. Koma nkhani yayikulu ndi yakuti monga mujaso anafotokozera anzanga muno Malawi chakudya ndiye chilimo makamaka chili ndi anthu oti ali kuthekera kale oti ali ndi chuma. Ndi mitengo imene ndikumveka kuti chimanga mwina achigula mochipa ena akupeza zoti athirenso mankhwala kuti mwina adzagulitse kaya chaka chamawa kuti chaka chino asagulitse unenera pa mitengo imene kukhala yoti utani ikumvekayo. Kati kumwe kotheka boma kuti ndalamazo zapezeka mwina mwaka ayambireka yogula chimanga cha muno Malawi anthu pa mitengo yabwino kuti agule ku mitengo yabwino pakutera anthu aja akhala oti chimanga chija achigulitsa muno Malawi chimkhala choti chatani kodi chapezeka. Akatero chimangacho chena kuti chifikire anthu ovutikitsitsa amene oti makamaka m'mamidzi amene oti samalimaso pa zaka zimene zapitazi zimene muchatafotokozera kuti chikatero boma likhala kuti lathandiza kwambiri Malawi. Ayi ndathokoza kwambiri amene unda Malawi amene kumana uno kukasungu kwa Kasankha pa ground ndiye ndi matero kuti tibwererenso kumene kwa kublancha kuti mupitirize ndi program imeneyi Leya komanso Innocent. Ndathokoza kwambiri Nelson Konjani ukhale ndi tsiku lopambana. Zikomo kwambiri. Wadzuka bwanji Brefa? Ndadzuka bwino kalele wadzuka bwanji. Ndadzuka bwino tacheza ndi Malawi amene uli nawo kumeneko. Ndabwino padakali pano ndili pa police station mboma ino la Nchewu pomwe ndapeza Malawi omwe akufuna kuti apereke maganizo awo tingokudziwani dzina lanu komanso mwina maganizo anu ndotani boma lichite motani kuti anthu asakhudzidwe kwambiri ndi njala mdzikomo. Okay, ine ndine Anderson Kampayi kuno ku Nchewu pa police station. Ine nkhani ya njala ingoti kuze kumbiri futhi kuna kuti mazipangizo zokhuzana ndi ulimi zimafika nthawi yonse mpaka ndi mpemene anthu akuyenera kudzala kumamindawo. Lepa chifukwa chimene janela kulima mapesa kuti zipangizo zake zoti chito munda kuja sudapeze ndio mati kuti ulime sukupindula kupang'ono yayi. Pa chifukwa chimene nje kukhala ngati njala chingopanga tamusitemusi. Murona lero lino anthu akupeza kuti fertilizer akapatsa fertilizer rotsika mtengo pesa kuti manga chakuma kale kumunda. Zotsatira zaka kungosunga fertilizer jamana agula ena kugulitsa wai wamene adzera anthu opata ndi pa chifukwa chimene jaji ndi njala tamusitemusi. Pa chifukwa chimene yofuna kuti asowerenga machiko amene alowa mu office kuti alowa atsikulira angono temena alo mochera kale kumabe achitema cha kuti mwina mwake zina ndi zina tokonisa anthu. Ndabwino dzina lanu li? Immigration dolola kuno ku Nchewu pa police station. Ine maganizo anga ndionena kuti aminister zimene akuyankhula tikuzimva ndipo zikuoneka kuti ndi zatsogolo koma nkhani ndi machawi kupanga zinthu kuthamanga pa ground malingana ndi mmene zinthu zikuyendera mdziko muno. Njala ilipo sepose voti anaponya ndi anthu akumamidzi
nkhani yakalembedwe ka zinthu azilemba motsata chilungamo potengera ndi mmenenso zinthu kumamidziko zikukhalira pano chimanga chinadula kwambiri kukwera mitengo mochuluka koma tikupempha boma limene labwerali lititsitsire kuti munthu wakumudzi adzikwanitsa chimangacho kugula muwa mmaona kumudzi kuja maganyo amasowa nde apeze kuti apeza ganyo amene apeze ndrama yochepa akapeze pansika chimanga mmene chilili zinthu zimeja sizithandiza kwenikweni ndeti makhati kudandaula ngati mmene tapangira ndi boma limene lapitali ndipo ife president wathu titamuthalika tikudziwa tsogolero limene ali nalo tikudziwa zimene iye amachita ndichifukwa yake ife tidavota mwaunyenji kuti mwina mwake akwanitse kuti ipulumutse ku zimene zinachitikasi. Bwino timveso dzina lanu. Ine ndi Alex Spedi. Ine nkhani ndayimva bwinobwino mene ayankhulira minister ichi chimene angachite owa madimaki mukuyenera tumize chimanga chokwanira choti anthu akumuzi akhoza kumakwanisa kumagula pakutinso madimaki mwambira amatha mavenda kumalowelerapo kumatani koma akhwimitse chitetezo kuti mavenda asamapeze mpato kuti akhoza kumagula chimanga chimechicha azigula anthu akumuzi chifake anthu akumuzi ndamene amakhusidwa kwambiri ndi njala. Chabwino leya ndimene ndachezera ndi amalawi kuno kunchewu pa police tenor. Ndathokoza kwambiri Betha ukhale ndi tsiku lopambana. Ndiko mwambiri. Chimwaza mwamva ndithu zimene amalawi alankhula madera osiyanasiyana ku Kasungu, kunchewu komanso ku Zomba. Inu mukhoza kulankhulapo zotani mukaonanso zimene alankhula aminista. Nyengo inde zikuoneka kuti mvula madera ena komano palibe chogwirika chimene mwina chikulankhulidwa pakhani yazo komanso pano tikukamba pano ya zaulimi. Zikomo kwambiri Leya komanso onse amene akumvera programu iyi. Kawiri njala imene timakhala nayo kuno ku Malawi timanena kuti njala imene ndiyolenga timachita kuipanga ife tokha Malawi. Zimene zikuchitika pano zitha kukhala zosonkhezera njala ya chaka chamawa. Njala imene tili nayo pano chifukwa cha ziwiri zingapo zimene mwina sizinayendi bwino mbuyo. Tikawamvetsera Malawiwo ali ndi magawo angapo amene akudandaula tikanakhala kuti no adindo komanso tonse ngati dziko tikuchita ndondomeko zonse zoyenerera bwino tibwezi tili kumakamba mwina kuti panopa anthu pafupifupi 4 million ali pa chiopsezo cha njala. Komanso tikaliona bwinobwino ripoti la Embassy. Ripoti lijatu likufotokozera kuti amalawi pafupifupi 4 million ali pa chiopsezo cha njala kuti no mmene tikukamba pa chakudya alibe ndipo akuyenera kuti athandizidwe pakati pa October 2025 ukafika March 2026. Komanso mmusimu uja afotokozera onena kuti pali amalawi pafupifupi 6 million amenewo panopa chakudya ali nacho komano ndi chochepa akuti minimum availability ya chakudya. Kusonyeza kuti no chiwerengero chimene chichi ndi choopsa kwambiri tikati tiphatikizire 6 million ndi 4 million ndikuti mwina ndi chamma 10 million. Ine ndimaona ngati kuti kutulutsa ripoti la Embassy mochedwa sizinathandize dziko la Malawi. Kukadakhala kuti ripoti limene lidatuluka mu July mmene no ripoti linakonzedwera likanathandizira pofika pano ndikuti no mathandizo osiyanasiyana kuchokera ku mabungwe amene saboma ndi ena akufuna kwabwino ndikuti amalawi akanakhala no kuti ayamba kulandira chimanga ndikuti chiopsezo cha njala chikanakhala chochepa. Ndiye tipemphe adindo kunena kuti nkhani ya njala nkhani ya chakudya asamayiyeyeke ayi. Ngati ripoti latuluka ndipo likusonyeza kuti zinthu bwino tibwino tipitira poyera ngati amalawi kuti no thandizo lizibwera msanga. Komanso ngati kotheka mwina kupanga kumene declare state of emergency kuti no ngati vuta kuno ku Malawi mathandizo akabwera mwamsanga ndikuti no dziko la Malawi lithandizika. Tili vuto limeneli chifukwa chani tingounikapo mwamsanga motere. Na program za boma amene timakhala nawo AIT kandi PCD kandi adikomo kandi TPD kandi gani chimene chimativuta kwambiri ndi kugwiritsa ntchito zipangizozo moyenerera. Ndalama za nkhani zimaperekedwa kuma program za boma na program amene amabungwe amene saboma koma kwambiri ngati mene akambiraje akunchewu pamapezeka kuti no terereza komanso mbewu alina kulandira mochedwa. Agronomically zimene zimapangisa kuti no terereza uja alina samugwiritsa ntchito moyenerera. Mbewu zija asazigwiritsa ntchito moyenerera. Mapeto ake zokolola zimakhala zochepa timaganiza kuti tikhali ndi chakudya chokwanira. Chinthu china chimene chikutivuta kwambiri ngati dziko panopa tikumadalira kwambiri mvula. Tikudziwa bwinobwino onena kuti nyengo idasintha ndipo mvula sikugwa modalirika.
zikanakhala bwino ndithu ngati dziko tili ndi irrigation master plan ya zaka 2016 to 2030 kumadakhala kutino talunjika pamenepo ngati dziko kutino isindike ndithu kuti tisamangodalira mvula koma tichipanga ulimi wanthirira ndikukhulupirira ndithu ngati dziko la Malawi tikanakhala ndi kuthekera koma kolola mbewu zochuluka. Irrigation master plan imafotokozera bwinobwino kuti hectarage ya irrigation ikuyenera kukwera pafupi 150,000 koma mmene tikukamba pano ku Malawi kuno tili ndi malo oti tikupanga ulimi wanthirira opitirira 400,000 hectares koma kufika panopa tili chamma 150,000 hectares kukweza kuti ngakhale theka la malo amene tikupanga irrigation tidafikepo. Izizi zilipasa chithunzi tiliona kuti no nkhani ya ulimi wanthirira ngati dziko tikuchita bwino. Chinthu china chimene no tikuyeneranso kusamalira kwambiri ndi kugwiritsa ntchito mauthenga adzanyengo. Ifeyo ngati dziko tili ndi disaster risk management strategy. Mwachitsanzo panopa department ya meteorological sciences yaneneratu kuti no madera ena alandira mvula yabwino yapakatikati, madera ena pali chiopsezo cha ng'amba. Ngati dziko tikuzikonzekeretsa motani kuti no madera amene mvula sigwa bwino taika ndondomeko zotani kuti no madera amenewo alimi akuyenera kuti no apezedi chakudya kuti no mioyo yawo ikhale bwinobwino. China chimene chikutivuta kuno ku Malawi ndikonena kuti maprogramu zathu onse tikumangokamba kwambiri zachimanga. Chimanga chikangoti chakaninga m'mindapo ndikuti dziko la Malawi timakhala tikuyenda wekha. Tisinthe kaganizidwe kathu, tisinthe maprogramu athu. Tikamakamba food insecurity kapena food security tichimanga chokha. Maprogramu ena akhalepo othandizira kuti tikhale ndi mpunga ochuluka, tikhale ndi mbatata zochuluka, tikhale ndi chinangwa chochuluka, tikhale ndi mapira ochuluka. Tikakhala ndi mbewu zimenezi ndikuti pressure imene imakhalapo kuchimanga ikhala yochepa kwambiri. Komano kwambiri kuno ku Malawi timangodalira chimanga chikangoti chasingidwa ndi zoopsezo ngati ng'amba ndi zinzaja timapezeka ngati dziko ndi mavuto amenewa. Ndi tikanakonda kunena kuti boma limene lalowali liyang'ane magawo amenewa kuti no chakata mawa tisazakambeso zomwe zizanjala irrigation ikhale mtimake zipangizo za ulimi ziperekedwe mu nthawi yake alimiso aonetsetse kuti no mndamo zili bwinobwino. Komano ngakhale titakhala kuti tikutani nkhani yofunikira kwambiri ndi forex kuwapererezayo kuti apezeke chabwino kuti tisanapite Dr. Chimwaza ku nkhani yokhuzana ndi forex yo utayankhulako ndibwerenso kwa inu posachita report ya MVAC idali ili ready by July koma kuti inangosungidwa imene ukuiona bwanji kuti ripoti inatuluka basa dindo kungoganiza kuti imene tikhalire chifukwa tili munyengo ya kampeni nkhani yokhumudwitsa kwambiri akuti mwina tinapanga decision imeneyo kuti ripoti ilo tilikhalire. I think kawiri kumalawi kuno timasogoza kusogoza ndale na kusiyana mwina ndi kusogoza well-being ya Malawi. Mwina maganizo ananena kuti tikanena kuti kuli njala chikhala chifukwa chonena kuti anthu votere kapena tikanena kuti kuli njala tioneka kuti talephera mwina ndondomeko zathu za ulimi sizabwino. Komano aliyense akudziwa kuti pakadali pano nkhani ya njala I think mwina it's beyond mwina fertilizer pali nkhani za climate change akusagwa bwino kwa mvula ng'amba chani zinthu ngati zimenezozo. So ndinene kuti mwina pa timayankhula ndi anduna atsopano kunena kuti tipemphe mwina tisiye ma systems azingoyenda amene amayendera nkhani zinazi mwina andala azipanga to a certain extent koma kwinako tizisira akatswiri ma professionals ngati patira field kuna kuti akuzawapanga zinthu pakadali pano tibe nduna ya za agriculture koma anduna achanena kuti ayi ku agriculture ako zinthu zikuchitika apiyesa apanga chani. What does it tell? Dziko likhoza kuyenda mwina popanda anthu political figures dziko likhoza kuyenda zinthu zonkumatheka provided like ndondomeko zabwinobwino. So panopa it's time tipange strengthen kwambiri ndondomeko za maunduna osati tipange strengthen unduna koma ndondomeko za maunduna zizikhala functional zizikhala operation kunena kuti anthu akuunduna akhoza paokha kutulutsa kuti report padakali pano tikuona kuti vuto la njala liripotere posadikiriranso kuti zingokhala ndondomeko zokhazikitsika kuti pakabwera maripoti awa mwina anthu ena azingoona kuti okay the political arm izingoona kuti tili ndi chinthu ichi koma announcement and whatever zizichitika ndi maunduna zikhoza kutithandiza. Bwino ndatokoza kwambiri Innocent. Tibwerere kwa inu ukamba pano nkhani ya njala mwapereka ma solutions ambiri nkhani ya ulimi wa mthirira kupereka zipangizo
za ulimi mwamsanga fetereza ndithu akhale zokuti akupezeka pena paliponse komano nkhani ya njalayi imakhala nthawi ina iliyonse ikamafika nyengo imene itukamba 4 million atu 2 million atu 6 million akhuzidwa ndi njala koma for the past 5 years takhala tikukamba nkhani yokuzana ndi mega funds timaona alimi ambirinso akulandira ngongole kuchokera ku bungwe lija la NIF ndi zipangizo zina kuphatikizapo zipangizo zogwiritsa ntchito ulimi wa mthirira vuto makamaka lili pati zikomo kwambiri Leya ndizoonadi kuti ndalama za nkhani zaperekedwa kwa alimi kudzera mu ndondomeko zosiyanasiyana NIF, Agricom, Mega Farm nkhani zake ndi zomwezo kunena kuti kodi ma mega farmers fetereza adamulandira liti mbewu adalandira liti ambiritu amalandira mvula itagwa kale ndeno agronomically ndekuti no palibepo kuthekera kunena kuti mulimi angakolole mu nthawi yake kapena angakolole zochuluka pamene no zipangizozo wazilandira mochedwa mmene wakambira innocent chimene chikufunika nkenena kuti osatengera kusintha kwa boma koma ma systems ya boma akuyenera kuti aziyenda motsogozedwa ndi ma controlling officers kuti no ntchito za boma zisayende ku Malawi kuno kalendala ya ulimi imayamba pa 1 October izi zodanthozonena kuti tikangofika pa 1 October ndikuti nkhani zaferereza nkhani za mbewu nkhani zokonza minda zonse zikhale kuti zili zimati koma pano tikukamba October wasalamwina masabata awiri kuti afike kumapeto koma palibe cholozeka chimene tingathe kukamba chokhuzano mbewu palibe cholozeka chimene tingathe kukamba chokhuzano ku Mega Farm ngakhale kazindikiri ka anthu oti no mwina apange benefit ku Mega Farm imakhalanso nkhani pano pasitikudziwa kuti no chaka chino ndiyangati amene no azindule ku Mega Farm chaka chino ndiyangati amene azindule mwina ku ngongole za NIF kuzafika no nthawi ya panova chifukwa mulimiyo akuyenera kuti adziwiredi kuti ineyo chaka chino ndidalembetsa kuti ndili mwina mahekta 60 ndipo zipangizo zililede kapena ndalanja kale ndikuti apange plan ya ulimi wake kuti uyenda bwanji izi ndi zina zimene zimapangisa kuti mwina tikhala nomuzikuzina ndiye no mungofuna kuumba mkota komanso kutsindika kuti chaka ndi chaka timakhala tikukamba nkhani ya njala zimativuta pati inaene panoonera kuti nthawi ya ulimi othirira nkhani yokambirana dziko la Malawi ndi madzi ili ndi nthaka yabwino tikuyenera ndithu munjira ina iliyonse kuti no mahekta zochuluka amene tili nawo tipange ulimi wa mthirira tisadalire kwambiri mvula komanso kudzera ku boma timatika strategic green reserve management NFRA adimadzi kobiri limene limapita kumabungu amenewa limakhala ochepa kwambiri kuti no athe kugula chimanga ndi mbewu zina kusunga mu nkhokwe mmene tikukamba pano NFRA ndikalikili kugula mbewu koma mbewuzo zidakolowedwa mina miyezi 4 or 5 yapitayo pakhale ndondomeko zokwanira zonena kuti kalendala yabwino kuti no mabungu awiriwa azipatsidwa ndalama zokwana komanso azigula chakudya chochuluka Leya pali nkhani ya crop diversification pano nakamba poyamba tisamangokamba za chimanga nkhani yafumisekirita yachita njiru komano kuti inu mumadziwa zambiri zokhuzana ndi ulimi komano kuomba mkota ndikofunika bwanji a president pano tikukamba pano kuti achite machawi kusankha nduna yoona za ulimi kuti zinthu ziyende zinthu zithamange mvula ndi imene yayambayi ndikofunika kwambiri kuti no president atipatse nduna ya za ulimi ndipo nduna ya za ulimi imene ikapita mu ofesi isapite uhanyamuno nduna ya za ulimi imene ikapita mu ofesi ikalongosole nkhani za AIP mwamsangamsanga nduna ya za ulimi ikapita mu ofesi ikalongosole za Mega Farm mwamsangamsanga nduna ya za ulimi ikapita mu ofesi ikalongosole za NIF mwamsangamsanga zimene zizi zitithandizira kuti no dziko la Malawi chaka chammawa tidzakhale ndi nkhani ina nkhani ya chakudya osati ngati imene tikukambira pano nduna ya za ulimi ikapita ipite kwa adimadzi ipite kwa NFRA ikalongosole zinthu kuti no na nkhokwe zathu zili motani kuti no chimanga misika ya adimadzi isegulidwe kuti no mtundu wa Malawi upulumutsidwe chifukwa zinthu sizili bwino ndipo sitikufunanso kuchedwa kuna kuli konse tikufuna nduna lero ndipo nduna imene ikapita ntchito usana ndi usiku kuti mtundu wa Malawi upulumutsidwe chifukwa cha chipinjo cha njala chimene chili nacho pakati pathu tikuthokozeni kwambiri Leonard Chimwaza chifukwa chokhala nafe mu programu iyi mukhale ndi tsiku lopambana ndiko kwambiri Leya tingokonza kuti udorolo udafike koma notaulandira ndiko kwambiri takuyamikani kwa basi koma mwatenga kale I receive ino mawu ako omaliza nthawi yako tikunena kuti I think ngati dziko tikhale serious nkhani ya njala iye ini yawo tikumakamba zomwezo isakhale nkhani yokhudza andale kuti ziti aifa cha boma ili let's put systems in place zonena kuti kaya kuli boma kaya kulibe boma kaya kuli ndani kulibe ndani
tikhale ndi system yabwinobwino yakuti izitithandiza because ma politicians apanga lead so now mwina some policies with their political will komano nkhani yachakudyayi tichose ku politics tikhale ndi ma structures abwinobwino tizipanga for citizens. Tikutokoze kwambiri Innocent Mpongolo chifukwa chokhala Munso ndimene tamalizira program yathu ya kulinji pano pa wireless ya Times. Ndikuthokozeni nonse amene munali nafe mu program iyi, olemekezeka Joseph Mwanamveka ndi unaiona zachuma, Leonard Chimwaza komanso Innocent Mpongolo ndi atolankhani athu amene anali madera osiyanasiyana, Nelson Ponjani, Betha Kunchewu komanso Jason Malowa boma la Zomba. Ndikufunireni tsiku lopambana, pitizani kumvera pa program otsatira pompano pa wireless ya Times. Shortly we are going to Yonso idali program ya kulinji imene imachitika pa wireless ya Kanema ya Times. Tachita ndemanga timve kuti maganizo anu pa program ya lero ndiwo kuti chiyani.